Амашьына ԥсҟы зку ауаҩы есыҽны абылтәы ҭаиҭәароуп. Жәаҳәарада, мааҭк иадамхаргьы уи ахәԥса ианацлалак аныра инамҭар залшом. Абар мчыбжьык иреиҳауп Аԥсны абылтәы ҭирҭақәа рҿы уи ахәԥса иацлеижьҭеи. Ауааԥсыра ракәзар, ари афакт агәаҽанызаара рызцәырнагоит, аха ргәы карыжьӡом. Ирҳәоит ҩаԥхьа иҟаз ахәқәа рахь ихынҳәып ҳәа ишгәыӷуа. Это не очень, конечно, приятно. Буквально недавно было 44, а буквально вот день, два, три, и прям как на дрожжах цены растут. Что делать? Не знаю. Ну, несколько дней, как на 4 рубля подорожало. Ну что делать, везде подорожало. Конечно, ощутимо. Для каждого ощутимо. 2 рубля где-то добавил, где-то 3 рубля добавил. У всех по-разному. Ну, здесь на рубль дешевле. Конечно, хотелось бы дешевле, но что делать? Ездить никто не перестанет от этого. Ақалақь аҿы иҟоу абылтәы ҭирҭақәа зегьы ҳрылсны иҳабеит. Иуҳәар алшоит ахәқәа зехьынџьара еиԥшым ҳәа. 92-тәи абылтәы ахә иҟоуп мааҭк иахьеиҳау, иҟоуп иахьеиҵом. Аҵыхәтәантәи амшқәа рзыҳәан абылтәы иацлеит Аԥсынра, избан акәзар, Урыстәыла иацлеит азыҳәан ахәқәа. 92-тәи абылтәы 4 мааҭк иацлеит, 95-тәи абылтәы мааҭк иацлеит. Убри анатә, ҳарҭ ишыжәбаз ала, зегь рашьҭахь ауп ахәқәа инрыцаҳҵаз. Ҳаԥшьыткыраамҭа ха иамуӡеит, избан акәзар, ҳарҭ ихаҳгоз абиржа аҟынтәи убрагьы ахәқәа ацырҵар акәхеит. Иахьатәи аамҭазы Аԥсны аус руеит абылтәы наплак дуқәа ԥшьба, урҭ рахьтә акы ҳәынҭқарратәуп. Аԥсны иҭаргало абылтәы зегьы Урыстәылантәи ауп ишаауа, уаҟа ахәԥса анышьҭырхлак, араҟагьы иацырҵар акәхоит. Аԥхын абылтәы мҩанызго авагонқәа знысуа аихамҩақәа рҿы мызкы агәаран шьақәгылозҭгьы, уажәы ус еиԥшҵәҟьа аҭагылазаашьа ыҟаӡам, рҳәоит аекономика аминистрраҿы. Уи иабзоурахеит мшаԥымзазы имҩаԥгаз аиҿцәажәарақәа. В этом году ситуация намного лучше, и таких задержек, как было раньше, мы не ожидаем. Иара аҭагылазаашьа уи ҵыԥхгьы ус иҟан, ҳара есымша иаҳҳәо, еиҭаҳҳәо, хәыҷык шьҭа ҳхахьы иааҳгалароуп, Аԥсны абылтәы ҳара ишааҳамҵо, Аԥсны иаҳҭиуа абылтәы Урыстәылантәи ишааҳго, ҳара ҳусура зегьы Урыстәыла ишадҳәалоу, абри шьҭа хәыҷык еилаҳкаароуп. Абылтәы сара саҟара Аԥсны аӡәгьы иҭахымзаалап абыржәы ахәмарра анаҭира. Аха иара ус изыҟалаӡом. Вот, зегь зыхҟьо, абри аԥхын акызаҵәык Анцәа дҳаман, Анцәа идагьы нас ҳаргьы хәыҷык ҳнапқәа ҳҟьазар ҟалап, иахьа абылтәы аиԥҟьара азыҟан, нас хәыҷык ҳҽазыҟаҳҵеит. Уажә са сҿы анефтебазаҿы, нас ҳара Иран Абхазиа ҳәа иҟоуп, дареи ҳареи еиқәшаҳаҭра ҳамоуп. Урҭ иаҳзааргоит, нас ҳара заказ ҟаҳҵоит, убырҭ иаҳзааргоит, убырҭ рҟынтәи ауп ҳара ишаҳго. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә былтәы еилахәыра аиҳабы Рамаз Џьапуа иҳәоит, иахьазы абылтәы азымхара апроблема шыҟам, иара ахәԥсагьы уаҳа иацлап ҳәа агәаанагара шимам. Ҳара агаз ааҳгон еихамҩала, ахә иаҳа имаҷын, абензин ааҳгон еихамҩала, ахә иаҳа имаҷын, иахьа уи аҩыза алшара ҳара иҳамаӡам. Сара иахьынӡаздыруа уи аҩыза алшара ицәгьоуп аагара, уи аӡәгьы гәыбӷан иҭара аҭахӡам, иара егьырҭ, нас акоммерциатә наплакқәа ами, абензин иаҿу, Азидоума, Алханоума, убырҭгьы дара рҽазыҟаҵеит, урҭ дара рзаправкақәа рымоуп, ҳәарада, рзаправкақәа рҿы абензин рыгӡам. Дара авагонқәа рҭагалара цәгьоуп. Арҭ Роснефть, иахьа адунеи зегьы зырхыџхыџуа Роснефть ауп, Роснефть аӡәгьы дизацлабӡом, Роснефть ирымоу ахә, абрахь Аԥсныҟа ишҭаргало, аӡәгьы иара изҭагалаӡом, аӡәгьы ихы имжьаат, ирҭахызар ахә иацырҵоит, ирҭахызар ахә иагдырхоит, избанзар дара ртәоуп, дара рбылтәоуп. Рымҩагьы, рвагонқәагьы дара иаҳа рымчра ирымоу иахҟьаны, иаҳа ус убыс иҟалоит. Убри ауп абри есыԥхны абри зыҟало. Аԥышәа ишаҳнарбахьоу ала, ҳтәылаҟны абылтәы ахәԥса ашьҭыҵра аамҭалатәуп. Аԥхынтәи асезон анхыркәшахалак ашьҭахь аҭагылазаашьа ҭышәынтәалахоит рҳәоит уи знапы алаку. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.